Fish on mga master. Ano kaya to? Ano kaya to? Saging-saging. Yan mga master, saging-saging oh. Another one. Saging-saging mga master. Be? Mukhang maliit ata ito mga master. 2 fingers lang, release natin. 2 fingers. Yun mga master. Fish on. Another fish. Another fish. Honeycomb grouper. Alright. Ayan. Okay. Double hook up talaga siya mga master. Hindi makakawala. Double hook up. Sinundan pa talaga niya eh. Nakabitaw na siya nung una. Sinundan pa niya. Ayun, hook up tuloy siya. Alright. Okay, dagdag huli. Fishy fishy. Fish on na naman mga master. Fish on. Honeycomb grouper. Ayun. Honeycomb grouper ulit. 3 fingers mga master. Ay ay, kabitaw. Sayang. Talagang hindi siya magpahuli. Nakawala eh. Kabitaw pa talaga eh. Ang dali yung signature lure natin mga master. Dumadali. Hagisan natin dun ulit mga master. Baka mag strike ulit yung nakabitaw kanina. Fishy fishy. Fish on mga master. Fish on. Honeycomb grouper to. Malaki to mga master. Malaki. Yun, malaki nga. Ito yung nag strike sa akin kanina mga master na nakabitaw. Alright. Yun oh. Laki. Alright. Ayan mga master, nag-try ko mag-change ng gulaman lure. Try natin dito. Baka mas sibarin yung gulaman. Pag walang sibad tong gulaman mga master, balik ako agad sa signature lure ko. Fishy fishy. Fish on mga master. Fish on. Dali nga yung gulaman natin mga master. Dali nga. Alright, honeycomb grouper ulit. Meron yan dyan. Subukan natin. Fishy fishy. Fishy fishy. Fish on. Fish on master. Fish on. Honeycomb grouper. Alright. Dagdag huli mo master. Ay, konti na lang oh. Konti na lang. Marami na master. Marami na.
Hagisa natin dito mga master. Baka may honeycomb pa dito eh. Fishy fishy. Strike na, come on. Pandagdag huli. Fishy fishy. Come on baby. Alright. Fish on mga master. Fish on mga master. Fish on. Malaking honeycomb to mga master. Alright. Ay, lumalaban mga master. Ay, malaking honeycomb grouper mga master. Ang laki. Paldo. Hindi nakawala sa gulaman lure natin. Laki oh. 5 fingers. Yun. Paldo. Ayan, fishy tayo dyan. Sana may mag-strike. Fishy. Fishy, come to daddy, come. Fish on. Fish on na naman mga master. Ito, honeycomb grouper. Alright. 3 fingers. Sa 3 fingers. Dagdag huli. Fish on mga master. Fish on. Honeycomb grouper. Grabe oh. Liit. 2 fingers lang mga master. Yeah, relax lang. Release naman kita eh. Yeah, maliit. Liris. Meron pala dyan. Another one. Fishy. Fish on mga master. Fish on mga master. Fish on. Wala nang nagpaparamdam ah. Fishy. Oh, fish on mga master. Fish on. Ano to? Uy, honeycomb grouper. Alright. Yeah. Dagdag huli.